Omo gasomu ya omulgerere bwegetaseni kia Ndizi TV na okwanire andonsi asoberete chinga kibono ne aliganire korugaiga ase studio nkomanye ase nchera yobwenge nararia yagendete gokoreka ase liroba lya Gusii na Kenya engima litukone lya Jumapili chitariki 15 na Isano muteyino 12 omwaka bwechiri Ibere na 2022 chinga kibono omo governor we county ya Kisii Paul Simba Arati anyariko bakagutarira omwana sagini asenya gitari ya Kisii elyo kurigereria ngana ki barabobune serikali ya county ya Kisii bararwa bakonyi ochaso mwana uyo omwana sagini no mwana okonoru amaisa yabire na gutuka asumugondo yomo abo asagendrete konyoro bugwenya asenya gitari yo ya Kisii waigo gukwana chinga kiechyo no munyagitari omonene oyo nyariko bakago konyo mwana uyo na goteba bono iga omwana uyo bwenire kurinde neche ko bakongu korora nainde ngata korora nainde ase obogima bwaye bwensi asabolire serikali ya county ya Kisii komo mwana uyo bokonyi bobwenerete na gochakigwa maigerio buna montonde bwensi ole nobolema ayonga tiali twakwareganirie asenchera yobwenge tuchikokoletera segekeke kerebosyo asibalimo gotobwate gwetera senchera yemitandao tonyore Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na inde na bogo tweet @Ndizi TV News kwira nande bono asegekege kekerebosyo egere nkomanye ayomona yanda mange asenchera yobwenge. Mwanchu maligereria nchi ni gonkoro kwa sara Nyarangi Ontita no lya tokubwaterana kwa makuru asensemo yebimanyerero niga koro kwa Joshua Auta lituko lya lero mwanchu maligereria egetaseni kia Ndizi TV nigokere ase ensemo ya Keumbu Holiness Children's Home unenchere ya moyo gocha gosanga na abana bali Chintakana na kobaho bokonyi bonde bwensi bali baganetie anene chinga kibono torochie asumo yegabwe Christmas no mwaka omoya o 2023 abaliki na bakoli mirimo koro asegetaseni kia Ndizi TV abo baikiranire asensemeyo nigotogoche kumerana na barabuo aseyemo batotebye na kyumurobulyo yogendrete barabya babaikiranire asenseme yotayare osebosyo bugocha gusanga nabateneri beskuru eyo amo naborokigwa abo bare abana Chintakana tigatogende aseyemo goika ase Keumbu Holiness Children's Home egere tumere na abaminto batumanyina rali yagendrete gokoreka ase chinga kiechiga. Biamono oyo minto Sara Ontita kurigita sendi kia Ndizi TV na kwatikire kwa bakoteba nigotole aseyemo kurwa ase enyomba eyegose ase enga eye anene yabana balia tokubarokaneji orphan eyekoronga Keumbu Holiness Orphanage ase bono toikiranire gaigabune gitasendi kia Ndizi TV naboigo amo nebyombe abyanyara ko bigikirana kaiga kweneke ngebenyara ko bikorwa ogokonya kwabo elio abana bagendera ko bakwegenderia ase obogima bwabo bwa kirarituko ikero aurigeretiga igama igayane na abana naboigo abatenere byombe bikoenekia buna banyane ko bagwikaga iga anene biego byabo chi organization ego sebyombe bi no koenekia buna anene banyane ko bagosanga amona abana aba ikero mwaka bana ogochikoba gokogendera koera na amangana gosana matangazo yako cha aseyemo katika iganindo che gati abalitu abateneri bebyombe ao ni noche company ya Rocky eyere yokwegeria obogendia anene imeyo muchie obosongo nero ya nyaje ko bage goikaga iga elindi na barabanyara ko bakweneke ngabanyara ko bakwena na obokonyi bwabo aseritikolia lero ninde no yomoga iga ona integetorigeria kamereria okwaneria yago na ndotebye ngana kimanyara ko muikana na aseritikolia lero biyamole mwenzi asamaria tangoro ku Wilfred Maina
ntore no mogoko gocha asa abana enke abana nandi ntwancheta abana twachire rero twabareteire ndagera nandi twabaretera na be muchango moke twakora bono tutaitosherekea sobomo ngujitore ko ba none chiange bikorot nendagera igombia mono Biamana sana oyo no ya mugo bateneneri wike ombegeri kia Rocky Driving School na boigwanyara ko bagwikirana giga kwene kinga banyara ko bakurwa ogosira kwabo nindoche eshatigagirire kire kande general temenyete na bagotabirite riago na ndekero kende ritukurira gwikirana kwa inoga igana kwena no bakonye. Okay, mbia mono Samaria ngoro kwedwini metobo manager kande general Kisii branch intu kande general tokwo ni chipigipigi ima ntara kwa na igoro yokwo wetu chipigipigi litang'aning'ire libagari gwakambia mona se director ya Keumbu Children's Home Mr. Apple Onjari asoko twalika gochagaiga okonya abana baiga ntuna kane general tali tang'ani gochagaiga twachire maralimo marakabere maramange twachire kaiga na ndenta betoko togochagaiga kane general kayanga giteka nene no kuoni chipiki cha TVS chionsi chimokora TVS ni toko chioni kobwa mono nande na togo chioni bintu binde mbia toko rabno okonya abana ega na oro banyale ko ba okonyeka ankiende na lirolyo ritukurerero mwanyara ko mwikirana gaiga temanyete kerenga kino na kwene kinga mwanyara ko mukoreta obokonye wino ase enka ya bana temanyete gose nga ekerenga kino kiritukurerero wikirania ase ensemengereki ekerenga gita nene mona buna company ya TVS nto gane tito akwanye chami sana no ekaro ko lile slogan ya itere nguvu ya kufaulu ngote katotu akwanya abantu twabachinguru jirichyo ko konyeka baadaye na kiagara bon twacha lero gaiga egara to kwanya abana bana barabu mambi na barabi ankiende na barabu banyala ko baba konyeka. Biamano sana Sara Ontita butungati ya ebyombe bibiri byanyara ko bigwikirana litukuria lero na kwene kinga byanyara ko bikorwa obokonyi ibwabo na kwene kinga litukuria lero abana babanyara ko bagosasuka ikara bagenda ko bagosanga amo na abana bakirokende batabwati abayibuli babo na abali babwate okogania ao ase obogima bwabo bwakira litukuri ndo chega kumugina kabisa omogo tuganero nyale ko bagwikirana litukuria lero babanchugo chaiga ntigete uligereria ekamera ye igore yemo asa yemo kurwa TV ya Ndizi TV ase tugusanga amo na abana baba Keumbu Children asingincho yoko ena na obokonye bitu bilitukoria lero ntigete uligereria kamera ria otutevi elitiriago na kirokende kerenga kiago na iwikirana ga litukoria ngereki manena abaku naende amalieta ne nkuru kutolika busibori nyangai na abere no mogoka so guta kutororera abana abaito twara abarendira na nruche mbiyamana suguta kutubwatisia timbwatia mange mbiyamana naende kaendelea kuna kutakwanye mna mwachiriga mo basa gukwa moyo biamano sana abanga tituye amate elia nyarikoba gekwene kenya nyarikoba gwikaga na koba kirori anene asabakonyi bweli tuko ulia lero asakoba kwa nega gani mbwate omo director na boigo ore omo referend uliotenete anene enga yetu nyarikoba to koronere mirimo ase amatuka nyarikoba gagweta digete o tigeli twe kamerelia ototebilitalia go na kirokende otoetu ase wenge kirokende chi challenge chiria chiko nyarikoba chi gotoka anene asenke yaba nyuma ntara kona challenges towetera ntekora masabo aso kwarigania abamento baikira senke yega koreto bokonyi bwabana bamenyeta somo chokembu holiness chinsom aso batutegera tena nabatoroche chinike chiga ni chinike chingiya mono sana Ndizi TV kuya somo choto bosongo baikire eromo kembu holiness chinsom ngarite yare mechi kambani chokega kandi general baikira aiga wakija pamoja waike gaiga chikamba ni chimbe TVS chikamba ni ndoje ni asaba konire waike wana ku Rocky Driving School waike gaiga tikatokora masabori tanga ni pi egere traje wakora kende nyasa tubwatesi nyasa konye Ndizi TV yeito n'abantu bande ba minto bonsi nyasa bakonye kibako na gocha gokonya abana baiga nyasa itombi yetu atebire mbiyamono asenge njori tukoria lero mbia mona senge nchoro mya nyasaye
biyamona sogo siseni okuyo monene biyamona senge nchotu angete Nyasaye na sabere egetu ekegeto kia Ndizi TV television nigo litukoli ala ba muri tarehe 18 Disemba negere bale tobokonyi bwabo na kumanya ba amate na basani na se abantu baitu bakogerie TV bagoika Nyasaye bakonyegerere murobire Nyarakoba oyo bene semugase yabono twasabere chikambani chekiraiga kandi general baikira Rocky driving school nichikamano wa Kenya pamoja sako igotogota Nyasaye ngambia mono asenge nchoro myo monene igotogosaba uwanja kwao kwa bene kunyara gokorekana Nyasaye itukoria lero togosaba uwanja kwao Yesu kunyara gotenase umuchiyo iga Nyasaye wao kunyara korekana Nyasaye yoromuya obaseseni obakonye nebiyago bawo chikurwa somo chiyo Nyasaye obanyara goseseni bwa ekera bawo chikurwa Kristo obakonye Mukerigoro amakena gusabire weterete Kristo romotorito amen. Vigo sanga na guchengera anene Christmas yeke amona bana abaniroche oyo mbo mutenere kurwa ase ekiombekeria wa Kenya pamoja sako nyane ko bagoikaga irindi nere ko nyara ko ba kakoleta obokonyi bwa yeko niaba yekiombe kintu gitokwane litabo liao boigo ototebie nga nkirikikia nyara ko baikobaletaga ikirengekerene. Asante sana Selibaga samalieta ankoro kusama pisao wa Kenya pamoja sako na chirega on behalf ya Wakenya pamoja sako yonspi na byali kunyalikana tuchega abange sana lakini atoka chiga sinchiro chira tento basago ikaga 20 bono talitangani tuachirega twabere mbia mono oyono mulikeito Josephat Amisi ora sensamo ya Keumbu Holiness Children's Home chinga kibono bali na baralia bande korwa segeta seni kia Ndizi TV bakoragwa no mu manager John Kibati Hesbon Nyamete no mokonyo ye Saulini Mbaka Brighton Makoli Vincent Onyancha Frida Kerubo Ndemo Steven Bonsi abo bachikomerana na abantu bande eliogo konya na kolemia abana korwa ase nyombe yo ye chintakana tokoretera yo bunagendrete gokoreka kero kende kana kolire amangana maya senchera yo bwenge egendrororenga naraliaya agendete gokoreka asenseme yo ya Keumbu kwira naiga ase county ya Kisii ase omochobo songo nigo mugavana abwe county ye iga Paul Simbarati anyare ko bakago talera omwana sagini ase nyagitali ya maiso ya Kisii abwase anyare ko baga wakana ebil yonsi yaganeire ase nyagitali yo asabo iga tebire getambukere kyo nigo kya moigoira maiso buno mugavana na koranga mbagwenete kubekensemo budget yo guchakorosia enyomba gose facility yo kubeka abana baiga bakorerwe bikore bingabune biga abwasa tebire bagwenete kwega amaigerio ngana kibago chakomenya asubo maboko bwatia nyoro mwana sagini korengana no munyagitali mwana bunyagitali ya Kisii nigaene kirebuna tali guchekorora naende nonya ngake tiga totagarre nkwana yo mugavana Paul Simbarati banga negente kyo kumina ntubwati gento kiya gento kiko rehabilitation center use rescue center ende kyangi goira maiso ntwara cross twange budget supplementary na tevenga kinko bekandi kibesange inme trosie facility asa abantu nabakira babere rescue tokubabe ari bako rescue yo bakunyarana noko somego abantu mwana bwora azimanze go somego kregen and bona anse ko ruzino ngo beka ture kibesa ne kibesa trosie facility asa abantu bari bako rescue mu wimeno yetete na rosti se kwende yalinge gali nywete staff mbayo nzete mbo no mu wimeno represent ikiara nindoje kawansi legasuya ndole gose ntorosia saliabe tokonya abantu lakini yege ntekenele lazima towanse yege ntuge kuroku
ko contain kose kwanza korose society yetu amangana mental nabo konyo umuntu akretega kumbe nemechande mu ichildren abantu bane gake muntu tubasa koita tubasa ukora kendi yonse eserikali no otole nabo tukoira na none mishahara yaitu tokonye abantu baitu babebya tomo tegerere nero umunyagitari omonene korwasa nyagitari ya Kisii oyuane kiribuno mwana sagini obwenire kolende ta corona inde Komurisa stage tukamwira theater tukanyoranga nabo monta ire tu muyo kusege tukere sharp akarusia maisons kurume akana jamano ene kilidi ga bioge wale tukabisona ande tukarusia ujabondu wansu alengo tukakontrol amanyi ngata ande koita bontu kamarende amariogo yokubwena bono ubwenire mbuyale asomubere lakini tai korora nada senja maisha yaruze tu once pi igo ta kunyara korora moelio ye bone gente kenengelinga obere buya naende to wakera mugabana his excellence abano Simbarati kuna atokonya se ko wakane bill naende atokonya koleta aba colleagues bandu baye ba social services bagendera gotokonya ngakitoko nyara mwana ngakiara amenya abantu nabangenseje bamenyete batayikorora lakini bakore ibintu byabo buya bakiete skuru buya nande bagwekorera uyu mwana yanyore okokonyuku naliyo aragenderere chinga kiechyo nigo munyagitari oyo atuguteirare chimbwa chiabantu bali barabasalia bagwikirania ebikoro binga bunebyo asoko gokora abantu banda maiso asembwa buna kero kende chibicha chiabo nabo chiratigare asa maiso yoli bakoreire obobe asekorengana na daktari goso munyagitari atebire muna bicha yo monto teiri gotigara asa maisa munyabantu nakogania abantu bono gotiga gwikirania chimbwa echo chimbe choko gokora na korusia banta maiso bunege nkora bakire asande konye cyano gocha gusiga mebyo njikaro gocha tindakimanya lakini abantu digamanye nga amaiso aya kurusi utayo konye gento kende gyonsi abantu bakora kanga gusengo umuntu isigo ito umuntu ngebicha yo umuntu yingo tigarera asa maisa awo gose isigo koro umuntu ekebe ngebicha baje tukondigirinde njiko gikorora gusenga ebiche ineroro ngango iteto umuntu oyi abakani ngente kinge ikoba abantu bamintu manya igonga bicha ya muntu teko base maiso bantu ke kurusia muntu amaiso mbosante gokonya kende igolende mwancho muligeria gutigana nengane ejo tigankoira neiga ase ebunge ya Kitutu chache South asenseme ya Nyamataro abwasaba nyakiombe korwe kiombe gia CBO nigo bono baumeranire na gukwanira ali banyariko bagwetera ase omwaka o 2022 na ali bayikiranire bunebyombe gati yabo bunana kibya bakonyire asoko gendereria kibogima chinga kiecho nigo babolirie abana banyariko baba kwego bulendi boisaine anene chinga kichoko chengera omuyega bwe Christmas no mwaka omuya bwe Ibere na merongo ebere na isato na koligia chinchera naki baranyareko babago kanigwa na gosemigwa igoro yobobe bogotumeka ebinywegwa amo na maliogo yogotindia litukolia lero nigo twarenge ase kenyoro kyanya kobali ase ngenjo yekiombe tobwata ororo kolengana buna gyatokonyire na gyatokoreira amanene goikira twaikire litukeriga igonto gendete koiraneri buya mono ng'ekiombe keiga togende gusira na botambe na gende gotokonya chinga kichonsi gekora buna bono gekera tokorigereria abana baito bachire isiko nande twaigure ng'ano ene president yaito nebwate obuya nebiombe biga igonga togendete komosabera agendere gotokonya elinda rete asoe yaya retire etokonye toimoki igoro togendere botambe gosira na chinga kichonsi kenyole kigito twarigereirie ebinto biragere bitoirani magega buna intwe kenyoro egenteka monke lingaki twarigerei twarorire igoro yebinyugu byo gotinda buna chinyasore na marwa twabigike iringa mbibasa kororeka na se kenyoro egekogera abana baito buna baleruse nto baganeretie amayanga na baro bagendera asa amasoma aba bagendera gokina na baro bacha koba
abarai bamambia mwancho muligereria narayo sebono na indi nyiro oroboti uru nigorogendrete korosigwa no muliketo Mildred Momanyi igorongana kiebyombe bigendrete kobo obokonyi gosukuru obokonyi ochia ase abananchi oroboti ru mugavana bunakore taro yae naroro ruondorosiwe amo no muliketo Ndemo Steven chinga kikoro keumbo muliketo Josephat Hamisi no bali standby banyaleko bagotoroseria mange asa mangana itamaya akobwati ambiamono asibali mwato bwatire gwetera senchira yemitandao Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook abayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube olionakia unachibicha na maliogi agwikeire asenchira yobekiranu kegima nigakorwa Abigail Nyanchama no lya tobwatira na komo kwenekia mangana ya iga gwikira senchira yobekiranu nigo akorwa Evalino Sero no lionakia chibicha agosolionakia nga wanyanyorira senchira yebimanyererio nigakorwa Joshua Auta tigana ende tumira na chikoroga Chinsa 10 ngomanya yomana yanda mange asenchira yobwenge kolenda sebono nigo ngocha kugotiga kole asensemo ya keumbu abwase bali kibaito na barale korogeta seni kya Ndizi TV bara sensemo ya keumbu Holiness Children's Home abwase bache kokoretaro na kurobo konyi bakubwatira nebyombe binde chabuna moka and moto general amonebyombe binde binge abo bali asensemo ya keumbu torona chinga kiecho nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ya beire ngaki sana totanya kuikasa makie branch branch. Asante sana. Nawasalimu wa mjambo. Hatujambo sana. Jina naitwa Giovanna Evan. Nafurahia sana kufika leo katika nyumbani mwa watoto wasiokuwa na wazazi. Mimi ni mwanafunzi katika shule ya Rocky Driving School. Tunawatakia mema. Asante sana. Naitwa Samson Osoro. Ni Rocky Driving School. Asante sana.